Halo semua, selamat bertemu lagi di channel Sarawak Omen. Di episode-episode yang lalu saya banyak membuat video di luar rumah karena di sini agak bising, jadi saya tak rasa selesa lah ketika membuat video di sini. Ini adalah parang candong, duku candong yang jenis yang agak tebal. Jadi parang ini memang sangat sesuai lah untuk bergawai lah, kata orang, macam potong daging, potong tulang kecil-kecil lah. Kalau tulang yang besar itu memang tidak boleh lah. Nah, dia ada parang jenis yang lain. Jadi oleh itu ada permintaan yang menyuruh saya membuat sarung dengan gagang dia. Nah, jadi episode ini kepada mereka yang ingin belajar, bolehlah menonton ya. Mula-mula kita hangatkan dia punya ulu parang dulu, dia punya puting dulu kita panaskan. Sementara kita menunggu dia panas, kita menyediakan kayu. Kayu kita nak guna ni, kita tepuk. Nampaknya besi ini sudah cukup panas ya. Jadi kita boleh masukkan ke sini sedikit demi sedikit. Kalau satu kali dia tak masuk habis, kita boleh lakukan dia berulang-ulang sehingga parang ini betul-betul masuk ke dalam. Tetapi yang paling penting kita mau pastikan dia sentiasa lurus lah. Kita jangan sengaut ya, kita boleh masukkan dia, kita boleh lakukan dia berulang-ulang sehingga besi ini masuk habis lah. Kayu ini adalah bandai durian. Bandai durian bermakna bahagian akar yang timbul itu disebut bandai. Kita mesti mau perhatikan dia lurus ya. Nah, dia sudah masuk habis. Di sini sudah masuk habis kuten dia. Kemudian kita buka biar dia sejuk. Masa ini kuten jangan direndam dengan air. Kalau dia sudah rendam dengan air, kemungkinan besar dia akan patah. Jadi bagaimana kuten ini jangan direndam dengan air. Langkah kedua, kita boleh memotong sepotong besi ataupun apa. Kalau kita mau pakai tembaga, kita gunakan tembaga. Tetapi ini adalah stainless steel lah, besi yang tidak boleh berkarat. Kita ketok, dia punya bentuk sedikit bujur. Jangan terlampau bulat. Kalau terlampau bulat dia tak cantik. Dia sedikit bujur. Kemudian di lubang sini kita taruh. Kita tengok supaya dia balance, dia di tengah-tengah. Bila dia sudah betul, sudah tepat, kedudukan dia sudah tepat, kita boleh ketok dia sedikit. Jangan terlampau kuat, kita ketok-ketok sedikit. Tujuan kita mengketok ini supaya dia ada tanda di sini ya. Tanda sini, kita tengok parang ini masuk, balance ke tidak.
Saya rasa tak berapa cun ini. Tak berapa cun, kita mau alih sedikit, luar dia cun sedikit. Nah, dia ada tanda di sini ya. Oke. Langkah seterusnya kita masukkan parang ini. Kita tengok dan kita lukis bentuk dia. Waktu kita melukis ini kawannya, jangan lupa kita sesuaikan dengan tangan kita sendiri. Contoh jari kita sejauh ini, di sini ada besi dia, nanti kita taruhkan besi kan. Jadi kita luangkan sedikit ruang supaya waktu kita genggam itu tangan kita rasa lebih selesa. Bila kita sudah dapat sini, bagaimana sini dengan sini kita potong besar sedikit. Ada satu lagi rahasia. Contohnya parang ini kan, dia punya sweet spot di sini. Parang ini memang sweet spotnya di sini. Nah, sweet spotnya di sini. Kita macam ini kita tengok. Tadi tak boleh. Kita tengok dulu gaya dia. Oh, tak boleh. Kita letakkan sampai hujung, tengok macam mana. Kalau kita kerja di dalam hutan, kita macam ni lah. Sebab dia lebih banyak untuk menebang. Kalau untuk kerja di biasa macam orang kahwin kah, orang apa kah, dia biasa banyak kerja di atas meja. Kita boleh turun sedikit. Kemudian kita lukis dia punya bentuk itu. Oleh kerana kali ini saya mau buat parang yang lebih klasik, nampak lebih klasik lah. Jadi di sini macam ni, macam ni. Condong ini ya, kalau condong ini. Dia punya sini, biar dia besar sedikit, supaya nampak cantik. Biar dia macam ni dulu, kita tengok macam mana. Proses seterusnya kita boleh memotong menggunakan gergaji. Gergaji ini boleh membantulah kerja kita supaya lebih cepat sedikit. Waktu potong kayu ini jangan terlampau kecil ya. Kalau terlampau kecil nanti kita susah kita mau membentuk. Setelah secara kasar kita buat dulu, tengok dia punya line ada di sini. Bagaimana biar dia besar sedikit. Kemudian kita sukat ring ini sampai mana? Sampai sini kita potong. Dengan melebihi line yang tanda yang kita tanda tadi. Coba macam ni.
jangan terlampau longgar biar dia ketat. Bagus. Pakan glue saya gunakan ni epoxy ya, pakai epoxy ABC glue. Saya suka gunakan ini sebab dia cepat kering lah, tak payah tunggu berapa jam. Saya rasa 15 menit dia sudah keras. Kita boleh meneruskan kerja-kerja kita. Kita boleh buat sedikit dulu, jangan terlampau banyak. Tak cukup kita campur lagi. Masuk saja ke dalam. Nah, dia sudah penuh, ini yang bagus. Dia sudah penuh. Dia ada penuh. Kemudian kita ratakan di sini. Dan kita letakkan di tempat yang selamat biar dia kering. Nah, kita letakkan di sini seketika ya. Hampir mungkin 15 menit macam tu dia sudah kering. Rasa ini kita boleh rehat lah. Setelah glue dia sudah kering, sebelum kita membentuk kita perlu buat tanda dulu. Tanda dulu ini sangat penting ya. Kita perlu melihat parang dari sini ke sini. Kita tengok di kamera. Dia perlu lurus ya. Setelah lurus ini kita buat tanda di sini. Ini bertujuan nanti gagang kita tidak miring sebelah. Jadi dia lurus, dia ikut parang. Kita perhatikan dulu, tengok dia macam mana. Oke. Nah, ya betul. Kita tanda macam ni ya. Oke. Bila sudah sampai macam ni, kita boleh menggunakan pisau untuk membentuk dia supaya lebih halus. Yang penting ada bahagian sini ya. Kalau kita tak buat dengan betul, sini tak selesa tangan kecil kita sini. Sudah hampir siap sudah. Ayo, ada demam-demam rasa dia. Berhingus, demam. Kalau berhingus orang putih cakap hidung berlari. Hidung berlari. Running nose. Running nose.
Dia punya handle ini kalau klasik dia agak besar. Kalau kita mau buat dia lebih klasik, tapi saya memang suka klasik lah. Dia macam ni, dia agak besar. Langkah seterusnya kita mau bikin sarung dia pula. Kita mau melukis sarung parang ini ya. Parang ini dia agak melentur kan. Kalau kita mengikut sangat dia melentur macam ni, parang itu tidak akan berapa bagus lah kalau kita ditarik. Maka kita boleh meluruskan sarung dia ya. Contohnya begini. Pertama kita melukis ini dulu. Buat satu garisan. Letakkan sini. Di bahagian sini dulu kita melukis ini. Ini sangat penting ya. Dan hujung. Di hujung sini kita kasih lebih, mungkin lebih setengah cm atau 1 cm pun tak apa, lebih sedikit asal lebih lah. Atas sini dan sini. Sudah jumpa ini kan? Ini. Kita angkat, sini kita tengok dua. Kemana sini kita lukis macam ni. Kita coba sorong, tengok dia macam mana. Ini kan. Jadi kita boleh tahan ini, kita sorong macam ni. Tengok dia. Oke. Oke, lancar, cukup. Bermakna sini jangan ikut bengkok. Kita ikut saja macam ni. Apabila garisan sini sudah ada, kita hendak membuat style orang Iban. Jadi dia macam ni. Di sini dia agak bulat. Ini desain yang kita guna macam ni. Ini dia ada satu kepala. Dari garisan sini kita naik sikit, supaya dia besar sikit. Kemudian sini kita buat dia tata macam ni. Jangan ikut dia condong, tak cantik. Kita buat macam ni. Oke, sekarang kita tanda dengan marker.
Selain yang kita lukis itu, kita boleh dipotong dengan grinder ya. Di atas ini dia kasih dalam sedikit, mungkin dalam 3-4 mm. Di sini 1 mm saja, sebelah bawah 1 mm. Waktu mengukir itu pastikan tajam lah, pastikan pahat tajam lah. Kita mengukir ini di sebelah atas ini lebih tebal, lebih dalam dari sini ya. Di sini lebih dalam, ini lebih dalam, di sini lebih cetek. Untuk mencoba aja kita letakkan macam ni. Saya ketatkan. Jadi kita tidak tahu mana tempat kena. Kita kepitkan dulu. Satu caranya kita boleh menggunakan pensel. Kita taruh ini. Ataupun menggunakan arang. Kalau arang cepat lagi lah. Kemudian kita masuk. Yang kena ini. Sudah kena ini. Ini yang kena. Kita bersihkan dulu. Kita korek lagi. Kita korek lagi. Dia tidak boleh terlalu longgar, kan? Kalau terlalu longgar tak bagus. Terlalu ketat pun tak bagus. Proses seterusnya, kita masukkan parang, dia sudah lekat, dia punya sarung nih, kita taruh. Kemudian kita menggunakan pen, kita melukis bahagian sini, sini. Tandanya.
tuh. Minta tak pakai kawan. Ini baru dia terang. Bunyi tak ada kan, jangan terlampau. Kalau terlampau longgar, jangan terlampau ketat. Kalau kita mau keluar, dia senang. Waktu sebelum kita membentuk sarung ini, kita rapikan luar dulu ya, bentuk luar dulu. Luar kita bentuk dia bagus-bagus dulu, kemaskan dulu. Proses seterusnya kawan, kita membuat line, garisan. Sini belakang parang dia agak tebal lah. Dan terlampau nipis, kalau terlampau nipis takut sarung ini tidak tahan. Di sini nipis. Tetapi waktu kita potong ini, kita potong dia macam ni lah. Macam ni kita potong. Kita boleh menggunakan parang dulu potong dia. Potong dengan parang dulu.
Kalau kita mau belajar menggunakan simpai rotan ini, nah, di video lain lah kita buat. Sekarang kita buat untuk orang yang bermula, kita boleh menggunakan tali. Saya suka menggunakan tali yang macam ni. Dia tali yang diperbuat daripada tumbuh-tumbuhan rumput. Jadi dia, kalau dia sudah siap, nanti dia nampak memang klasik lah. Oleh itu yang kita perlu ada pisau yang tajam. Kita sedia dulu pisau tajam dengan tali, kemudian super glue. Gulanya kita golong macam pusing dulu, putar dia. Buat ini video lama, kita tengok sekejap habis bro kawan. Kalau kita menonton sekejap saya sudah habis, tapi kalau mau buat video ini lama kita buat. Jadi kalau yang menonton ini tolong subscribe ya, support komen sedikit. Ini glue kita taruh sedikit saja, jangan banyak. Nah sini sedikit saja dah. Kemudian yang lebih kita potong. Kemudian kita boleh buat 1, 2, 3, 4 ya. Kita buat. Sebenarnya buat ini banyak cara. Gunakan tali biasa pun boleh. Terpulang kepada sendiri, kemauan masing-masing. Kalau ada juga orang pakai cable tie. Cable tie pun cantik juga. Kita mau menyerikan parang ini lagi, kita boleh buat ukiran di sini. Kalau candong jangan kita ukir terlampau banyak lah. Kita ukir kepala saja. Kepala dengan ulu itu sudah cukup. Tapi buat masa ini, ini dulu lah yang kita buat. Nah oke lah kawan. Cara ini sangat sesuai untuk mereka yang bermula hendak membuat sarung dan gagang. Nah ini adalah cara yang sangat sangat mudah dipahami. Kemudian Anda sendiri boleh menaruh warna selek yang Anda suka. Nak hitam, nak merah, nak kuning, nak putih, semua boleh. Jadi episode kali ini sampai di sini sahaja untuk semua. Semoga kita berjumpa lagi di episode yang akan datang ya. Selamat mencoba.